zoo na, hnub no peb khu neeb na, ntau kawg, khoom txhua yam mas ntau tiag tiag na, peb lub rooj. Ntawm no yog ceg choj. Yuav, yuav koj saib mas, saib pom. Ho yeej ho tshua, ho yeej ho tshua peb yuav mus saib yim hnub peb tshua, los yog no yuav qij lus zoo li ho yeej ho tshua peb yuav mus saib peb ho kom thiab peb yuav Peb yam tseeb peb dim tsis tau txhua cas kam nkawd me ib nkawd mus nrog lub, mus nthab cov ntxhoo too nkawd nyob tom tej tog tsev nws muaj niag ntxwv tis ko zoo zoo nkaus kaj tsis no hab niag ntxwv leej ntxwv no ces txav plaub tug coj lug rhais ywb ntawm lub rooj ko nws muaj tus choj nrug ko plaub lub kuv, es muaj plaub cov ntawv dawb cov npam tais tis haib nrug plaub lub kuv rooj muaj, es mus txav kiag kiag. Es saib kws koj muaj npau zig lawm yog tsis tau txav no ces txav es peb lub rooj no ko, ib lub rooj muaj ib tug npau zig ntawd, lub rooj muaj tus npau zig ntawd, es saib koj tau txav yog tsis tau txav no ces mej thab txav li, es coj tso lub rooj ib lub tus dawb tus dawb li es peb. Cov tau sab txwv ntawd kom sab txwv rau kom txog nkem nam txwv txog nws ntshav tsis luag fub chiab ka. Luag nam txwv no nthe cuam txwv pauj rhaub nthe cuam txwv pauj tsaus, luag ib tug choj ib tug luag sab thev a, luag ib tug tib txwv sab yug ib tug hlo ua ib lub neej a, kom muab luag ib fub chiab tshem ua ntawm tsis tau os. Lub ntaj teb chaws no ces yeej yog kom tuaj tus txwm ces yeej yog kom tuaj tus tuab. Lub npe yog kom ib tug tiab ua cas kom sab txwv zoo kom sab txwv ntag kom nws qhov los muaj kev cuaj los tus tub nyob nruj na nws sib quaj txwm. Kuv yuav tau saib luag fub chiab yog fub chiab rog ua lam txwv tas, los sis yog lam tas ua lub neej na. Saib no yog lam txwv fub chiab koj yog lam ntawd tas rog. Ntshai ntshai a, li ua ntu qhov rog me ntsis ka, tsis cas cas kuv hais yam tseem muaj txaj thov. Muab peb cov ntawv, muab peb cov ntawv dawb hlawv rau. Muab peb cov ntawv dawb hlawv rau kuv. Peb mus ua tau saj tag me ntsis ka yog, tab sis tseem tsis tau tuag li mas. Peb tsis ua tuag, peb yog tus txiv neej txiv yaig peb tsuas ua saj, peb tsis ua tuag. Yog peb yam tseeb peb muaj txaj thov, peb thov kom cov nkawm nam txwv tag no cov mus kiag kuas ruam kiag kuas, tej rab mus nrhiav no txawm tau, muaj txaj thov muaj txaj mus li. Coj mus kiag. Nkauj Nraug Nyam, Nkauj Nraug Sij tau yuav lam muag, tsim nyog ua ib sim nag xwb yuav tsum sib hlub kom tsim nyog qhov sib ntshaw. Yog kuv tsis ua kuv lub neej kuv qhab sim qhab tshib mas kuv ua kuv lub neej mas yog ntuj yuav rau txim yuav tsis tau ib tug zoo yog lwm yuav, yog tus yawg ntxeev sab tus yawg tsis yuav tus, tus yawg ntxeev sab tsis raws daim ntawv yawm saub khaws rov mus yuav pem tus mas ntuj yuav lem yuav tsis tau zoo neej ua, yog kev quab nyuaj sab ua tus tsis, nws kuj muab mej ob tug chim ua txuj chim mej yog Nkauj Nraug, ib tug tham ib tug nyam ib tug lwm yuav, mej yuav tsum sib ntshaw. Tsim nyog qhov kws mej ob tug tau yuav mej yuav tsum sib hlub. Muaj lu lus zoo yus yuav hais yus tus txiv neej yog yus yuav hais yus tus tub, yus muaj lu lus phem, yus yuav tsis txhob tes has, yus yuav muab lus cas, yuav ua yus lub neej kom tsim nyog qhov kws yus ib daim ntawv xub chib raug yus tus rau mej tsis yog lam tais tag txwv tais tag. Mej ua zag no mej ua ob zag nag txwv lam tag mej yuav zag no mus mas, lwm zag mej xyaab yuav los mej twb tsis tau yuav, ho tsis xyaab yuav los mej twb tsis tau yuav, ntshaw los tsis tau, tsis ntshaw los tsis tau thav. Yuav tsum yuav kuv yog tag sim neej no tau ob tug mam li cais tau xub chib os. Saib los saib, meb choj tub meb choj ntxhais mas ntau yam tus, choj txwv choj nraug choj sab choj zug choj zaub choj mov ntau yam tus, choj tub choj nraug mas dhau ib lub qhov tsis zoo nkauj. Nkawm nam txwv tab koj muab tus choj tub rau tom tub lawm, choj tub rau tsis zoo nkauj lawm. Ntshai cas tej yam ciaj mas tom hauv yam ciaj, hauv yeej ciaj mas tom hauv yeej ciaj, tus puas xa nto hauv yam ciaj puas zoo nkauj. Ua tom nraum qhov tom xub ntag. Meb khoo muab yog tau tom ua tag. Tau kib thiab. Muab tus npua lus tua, peb yuav peb mam tua. Mej li npua na. Muab npua los yawm. Muab peb li tua. Saib tus npua yog xeem tau pem tib si. Tau los muab tua los, peb tag thiab tua ne. Koj txawb tau coj tsa mus, coj tsa ntsej muab xwb muab tso twg xwb. Koj txawb cia mus hub. Tua ntaus ntawd pem no coj pem no nab huaj. Coj pem no rau ntaus pom. Nab tub tsuas mus ras txawm hub. Yog tua koj sis tua tig rau pem na. Tua tig pem na puas? Yog tua tig rau pem. Tua. Tau zaub hab. yoo ne ne. Ua tsis thoom coj tus neeg. Maiv Xwm cab tua hab. Cuv tom no cuv na huas, tab sis cuv nkaus tsis pom hab niag xyuv ne ne. Txiv tuaj pem taub hau npuab tod. Me ntawd mus tsa koj tab sis a lub lawm. Ib tug muaj nkias qaj kws tus nkauj tus lawv coom ua pem tsev. Muaj me li qaj lawm na. Muaj qaj. Ces tod tsev na. Nyob puag twg ua laj ne, xwb ne, tib laj tib tib ne. Coj nrad, koj txhib muab 30 txhiab rau tom ces tso na na. Tso na tso li no ua.